Sraith Pictiúr a chuaig. Caillte sna Sléite. Pictiúr a haon. Sa pictiúr seo feicimid buail de chlub drapadóireachta ag caint agus ag córá ar thaobh sléibhe maidin cheobar amháin. Dar le ceannaire an grúpa tá an ceol ag éirí níos trime agus níos dainséirí. Socraíonn siad leanúint ar aghaidh áfach in anóin an cheol seo. Pictiúr a dó. Sa pictiúr seo is ar éigean atá Pól agus Seán in ann aon rud a fheiceáil, toisc go bhfuil an ceol chomh-trom sin. Is dacir dóibh a slí a dhéanamh cé go bhfuil bata acu chun carúló. Tá málaí drima acu comá, lán le hacmhaní drapadóireachta is dócha. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí tá Seán agus Pól go mór chun deirg ar na drapadóirí eile. Ní féidir ó cumad sús leis an grúpa ar chorbe. Tá is acu go mbeidh orthu brostú nó beidh siad a bónc. Pictiúr a ceathair. Ní fada go bhfuil imní ar na drapadóirí eile, faoin na buachalaí atá anois ar iarraig. Gléann siad in ard a gcín is an notha, ach níl tasc ná tuairisc ar na buachalaí. Ar ábharí an tíl, tá fón póca ag óin, agus cuireann sé fios ar an bhfoireann tarrtháil le sléibhe. Pictiúr a chuaig. Faoi dhearra cloiseann na buachalaí héileacaptar os a gcionn agus tá is acu go bhfuil cabhair ag tacht. Ardíonn ball de fhoireann tarrtháil le sléibhe iad, duine sa tros, thuas go dtí an héileacaptar iad. Buíochas le dia tá siad slán sábháilte. Pictiúr a sé. An tachtain dar gcionn sa chlub drapadóireachta chuirt ar cóise ar siúl chun tarrtháil na mbuachalaí a chéiliúra. Tá gach duine fíormhuíoch gur tháinig siad slán as. Gan dabht tá ceacht foghnamtha ag na buachalaí agus ní dhéanamh siad le héad arís. Ceistine. Cén sort aimseire atá a gceist de pictiúr a haon? Cad atá ar siúl ag Seán i pictiúr a ceathair? Cén ceacht atá foghnamtha ag na buachalaí?